נאר רשי אין די קומענדיגע פרשה ויהי משה ואהרן זאגט רשי אמאל שטייט אהרן און משה און אמאל שטייט משה און אהרן, וועלכע איז פארוואס איז די change אין די סדר ללמדך ששקולין הן זענען ביידע געווען equal. פרעגט די כתב סופר סתם השגחה פרטית היינט איז יעצט ביינאכט איז די י ט איז די יארצייט פון כתב סופר, ברענגט די כתב סופר בשם די של"ה הקדוש, אויב זענען זיי ביידע געווען גלייך, וואס איז אזוי געגאנגען די אייבערשטער אזוי שטארק, he was so determined אז ער זאל, און געטענה'ט ביי די סנה, נעם יא אן, א גאנצע וואך האט עס גענומען, ער האט זיך געטענה'ט, ער געוואלט convince ן משה רבינו זאל עס נעמען, אהרן איז פונקט אזא מחותן, פארוואס האט נישט אהרן געקענט פירן כלל ישראל, זיי זענען דאך געווען שקול, עס ראוי אזוי ווי משה האט אהרן געקענט פירן, זאגט די כתב סופר א פלא פון א זאך, א מורא'דיגע זאך, באמת משה רבינו איז געווען גרעסער פון אהרן, נאר נאכדעם וואס דער אייבערשטער האט גע choose ט משה רבינו, משה איז צוריק געגאנגען קיין מצרים, אהרן איז נאך דעמאלטס געווען דער מנהיג, אהרן איז דעמאלטס געגאנגען די גאלדענע בעקעשע, נישט נאר האט נישט מקנא געווען משה that he's the replacement און ער גייט אים יעצט פירן, נאר נאך מער, די תורה זאגט עדות וראך ושמח בלבו, ער האט זיך געפרייט אין דעם, נישט נאר ער האט פארגינט די צווייטע, נאר ער האט זיך נאך געפרייט מיט זיין הצלחה, ס'איז א גרויסע מדריגה, זיך צו פרייען מיט דיין competition, I wouldn't pass that smell test, איז אהרן נתעלה געווארן, דעמאלסט איז ער געווארן equal צו משה, דורך דעם וואס ער האט פארגינט איז ער געווארן equal צו משה רבינו. זעהן מיר די גרויסע מעלה פון פארגינען, פון זיך פרייען מיט די הצלחה פון א חבר. so אין די גמרא, אין די back פון די גמרא, פון די מסכתא גמרות ברענגען זיי בשם רב שטיינמאן, אז ס'דא צוויי מאל וואס שטייט ביי אהרן וידום אהרן, און ביי ביידע שטייט א שכר. איינס שטייט ווען משה רבינו באקומען די שררה וראך ושמח בלבו, שטייט אין די גמרא שבת קל"ט עמוד א', וואס איז געווען די שכר ער האט באקומען די חושן על לבו, וראך ושמח בלבו האט ער באקומען די חושן על לבו. די צווייטע מאל איז וידום אהרן ווען די קינדער זענען נפטר געווארן, וואס איז געווען די שכר? אז די אייבערשטער האט גערעדט מיט אים directly. וואס איז די נפקא מינה צווישן די צוויי שכר? דער חושן כנגד לבו איז לו לזרעו ולדורותיו, די אלע כהנים גדולים האבן געהאט די חושן, אויפן שווייגן מיטן דיבור איז עס געווען פאר אים אליינס, די אייבערשטער האט גערעדט צו אים אליינס, and that was it, it was a one time shot. זעהן מיר דא, די פארגינען א צווייטער, זיך פרייען מיט זיין הצלחה, איז אפילו מער פון די מדריגה פון די איד וואס האט פארלוירן צוויי הייליגע קינדער און געשוויגן. די גרויסקייט פון פארגינען זיך פרייען מיט יענעמ'ס הצלחה, מער, נישט equal, סאך מער, לו לזרעו ולדורותיו, ווייל ער האט פארגינט א צווייטן, מען דארף פון דעם האבן משונה'דיגע כוחות צו שווייגן ווען דער אייבערשטער געבט אזא נסיון און נעמט אוועק צוויי קינדער רחמנא לצלן, אבער זיך צו פרייען מיט יענעמ'ס הצלחה איז אפילו גרעסער פון דעם. יא, אויב וויל מען, אויב איך מעג, זאגן א איין נקודה אויף מיין טאטע זכרונו לברכה, ס'דא אסאך מענטשן וואס זענען געווען בעלי חסד, ס'גייט זיין די שבת די יארצייט, ס'דא אסאך מענטשן וואס העלפן צו אנדערע מענטשן און טוען געוואלדיגע זאכן, אבער זיך צו פרייען מיט יענעמ'ס הצלחה, זיך צו פרייען מיט יענעמ'ס שמחה איז געווען א זאך וואס איז געווען בולט ביי אים עד אין שיעור, ער איז געקומען צו א חתונה, האט מען קען מיינען ער איז די מחותן ביי א חתונה, געגאנגען און געגאנגען, געטאנצן און געטאנצן, ווייטע קרובים, סתם גוטע פריינט, געטאנצן שעות לאנג, זיך געפרייט מיט יענעמ'ס שמחה, בשעת די שבעה זענען געקומען competition פון אנדערע bakeries, ער האט דערציילט, ער האט זיי אוועקגעשטעלט אין ביזנעס, ער האט זיי געפרעגט וואס זיי טוען, ער האט זיי גע guide ט, די אייגענע competition, זיי האבן compete ט פאר די זעלבע groceries אין בארא פארק און וויליאמסבורג, דאס איז א מדריגה וואס. מ'קען נישט זאגן אויף אסאך מענטשן, הלוואי זאלן זיך אפלערנען עפעס, יהא זכרו ברוך.